Avete, o cupidi et avidi linguae latinae ecclesiasticae, hodie ecce tertio nonas Novembris mensis, sive die tertio, vel die tertia mensis Novembris. Mediolani, ubi olim fuit episcopus conclamatus ab omnibus Ambrosius, non Mediolani natalis dies Sancti Caroli Borromei, cardinalis episcopi, archiepiscopi, Mediolanensis et confessoris, quem sanctitate conspicuum et miraculis clarum Paulus Papa Quintus in sanctorum numerum retulit. Paulus Quintus plurima fecit in annis suis, non in pontificatu gestis. Ipsius tamen festivitas sequenti die celebratur scilicet die quarto eiustem mensis Novembris, nonne? Sed Paulus Papa Quintus eum retulit in sanctorum numerum eum scilicet sanctitate conspicuum et miraculis clarum Carolum Borromeum. Eodem die natalis quoque sancti quarti apostolorum discipuli. Sanctus quartus fuit olim discipulus apostolorum. Viterbii, quo olim ibat tramen vel hamac sosticum, quo vehebar ego olim in suburbanis Romanis, Viterbii sanctorum martyrum Valentini presbyteri et Hilarii diaconi, qui in persecutione Maximiani ob Christi fidem cum saxi pondere, non est saxum Petra Maximi ponderis, non est cum saxi pondere in Tiberim precipitati, id est proiecti quasi precipitati caput, non est capite verso, in Tiberim et inde ab angelo divinitus erepti salvati, nonne, demum abscissis cervicibus, sicut Saraceni solent facere, nonne, abscissis cervicibus corona martyrii perceperunt, nonne. Caesaree in Cappadocia sanctorum martyrum Germani Theophili Caesarii et Vitalis, qui omnes in persecutione Deciana, vel Decii, imperatoris Deciana persecutione optime duxerunt martyrium. Caesar Auguste in Hispania sanctorum innumerabilium martyrum qui sub Hispaniarum preside Daciano mirabiliter occubuerunt, dormiverunt, occubuerunt pro Christo. In Anglia sancte Venefride virginis et martyris, Venefride ignoscite, et ecce exemplum literae U duplex, sive V duplex, ut aiunt quida, et praesertim in nominibus talibus, nonne scilicet Anglo-Saxonibus, invenitur, hec litera. V duplex, sive V duplex, U duplex, uti placet. In monasterio Clare Valensi in Gallia, depositio Sancti Malachiae, connertensis in Hibernia, episcopi connertensis in Hibernia, qui multis virtutibus suo tempore claruit, nonne, fuit clarus, virtutibus multis, cuius vitam Sanctus Bernardus Abbas conscripsit, nonne, cuius fama, nonne, notissimum est monasterium Claravallense. Eodem die Sancti Huberti Tungrensis episcopi, commemoratio sive festum, sive dies natalis, vienne in Gallia Sancti Domni episcopi et confessoris, sicut non etiam solemus nos laici in officio divino cantare Iube Domne benedicere, dum praeest vel dum celebrat presbyter, vel etiam diaconus. Item depositio Sancti Pirmini Meldensis episcopi, depositio scilicet corporis, nonne, id est ubi et quando deposuerint corpus Sancti Pirmini. Urgelle in Hispania Tarraconensi, Tarragona, Sancti Hermengaudii episcopi. Rome
Sanctae Silviae, matris Sancti Gregorii Papae, ita eiustem magni, non è? Sancti Gregorii Papae matris Sancta Silvia fuit, mater fuit, Sancti Gregorii. Et alibi aliorum plurimorum sanctorum martyrum et confessorum atque sanctarum virginum. Deo gratias. Etiam notandum est, bene, hodie quia non est die commemoratio omnium defunctorum, est secunda dies in octava omnium sanctorum, ergo tertia die, justem mensis Novembris, pro qua die legimus lectionem Martyrologii erit, non in crastinum, tertia die in octava, non è? Etiam si cupitis auxire, poteritis invenire, credo, facile in interrete. Bene, valete omnes.